اللهم يا ربي صل على إمامنا. اللهم يا ربي صل على رسولنا. اللهم يا ربي طهر قلوبنا. اللهم يا ربي استر عيوبنا بجاه سيد الأولين والآخرين محمد. لغريب جمال لبيك، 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 لبيك. وما رغى في ذاك أنت ربي جاره. وإن كنت لم نبلغ أغيا دياره بحب رسول الله نرجي جواره. كل محب والحبيب له الحسب، له الحسب. تراخى جميع الحجب واختار وسنى وصلى بأملاك سماوات مولنا. وسار إلى حجب الجلال وونا إلى العرش وكرسي أحمد غدنا. ونورهما من نوره يتلألأ. وكف كواكب الغيم أسبل ممطرا ووجهه كما جاء البصير مبشرا. وجاك وهجاء وجرت تساورا شغوك ما فاد اليأتي والأسرى. وحسني كما سوق الغميم وني شمسي. وناهيك مما أني سق جبريل شجره. ومن عزة شيطاني طهر سره. وأسرى به الليل فأكمل أمره. ضمير تولت كف جبريل طوره. فما غمرت لأجفانه سنة الغمد، سنة الغمد، سنة الغمد. جماعة المؤمنين والمؤمنات والمؤمنات. Hunayni kota, kafirunu ɲogomen coxunte ɲani, ke ɲogome soxunten ŋa ti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jaxa ke digame koninten ŋa, a da kafirunun toxoro. I di janu ŋutu nan jigi ti ɲogomen ŋa, i ga ɲogomen katta, ɲogomen ma ɲa muɲana ya yi. Ɲogomen dere ga ti fare Muhammadu Malamina yi. Dagi moxon ŋo faren da ŋa, Malamina ti manne. Alla nda dunŋo da ŋa, lenki dangi en balle janen taxaro na ŋa. Faren na seybanun juko huma me yi. Ɲogomen ma toronpe, a ga da kati faren ɲa yi. N ke ti Alla ya ma toranŋa في القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Fare Muhammadu Malamina ga inden ŋa, ken ɲa nema ɲa i tege fonun judanŋa. Ken ɲa sabu dani. Ɲogomen ga tere ga ti faren ŋa nan dagi gundon ko faren da ŋa. Faren na seybanun juko huma me yi. Da ɲogomen gundon ko ni da ŋa. I to na ɲogomen ga ga bakka, o na xobo bakka ku kafirunu kitten noxondi. Seybanun ju dunŋe na faren ŋutu na xey kati ku kafirunu ya yi. A da ga ɲogomen ga go xoboyi. Xoronterin ke, kafirunun di faren cagandi kati Malamina ya yi. O ɲogomen nta kuyini, o ɲogomen nta gagene, haro ɲogomen nta kinni. Ganta ya ti yonko baane, faren ga na dunŋo ra ŋa ken ŋa, o no ɲogomen gage, ken ni manne yi. Ali buni Aba Talibi, a ga jan kitten ŋa, o na ken gutu, ken no ɲogomen yonko ɲa yi. Usmani buni Affana, Qur'ana tanganna ya hani. O na xa nenen gutu, ken no danŋo ɲogomen yonko ɲa yi. A ga toronŋa ke di, jamaatil mu'minina wal mu'minat. Faren cage nan da kati malamina ya yi. Faren da digamen moxon cagandi, seyibannun cuda hanga. Wallahi su dunŋe. Ganda ti Ali bun Aba Talibi. Xoronterin ke Ali di manne proposé faren ŋa. A ti fare nta na an dunŋin ke da ŋa. N baane ro ku kafirun na sanga lemenan cange. Gelli n ga ni ni, n ke do ɲogomen na sage, gella i ga ga ni ni, kun do ɲogomen na daga. Gelli n ga ni ni, n do ɲogomen na sage, xo be nta ga ɲogomen ŋa. Fare Muhammadu malamina di dalilan kini Aliya. Subhanallahi 33. Alhamdulillahi 33. Allahu akbaru 33. Faren na ke dalila kini Ali bun Aba Talibi. Ali bun Aba Talibi, a giri nan daga a ro ku kafirun di sange deberi. Fatmata wutu na taxundi ɲogomen kamma. Ali do kafirun ni sangen deberi, kafirun di dimmun timi nan taxu i ti manne. I ti yembane do kure muhuma, o da bintu Muhammadu kita dura kome. I di dimmun bagandi i ga lagane. Ali di gijimmun do xonnon forontoɲi. Jamaatil mu'minina wal mu'minatu. Ali do kafirunun di gajaŋe laxe laga suxuba la a xunŋa. Kiyen ga kiyene men kamma yi. Kafirun da kutte ɲa wuren ŋa, Ali do ɲogomen do Bintu sage kati Madina. Ke ɲogome ro nten ŋa, deben noxo ɲa hadi, kanpeto ɲeri malaikanun da suge suhugu. Da taxu Ali gu saka xunŋa i ti manne. Laysa saba ka Ali, laysa saba. Lam yakunu saba ka Ali. Laysa farasi ka sayanihi, laysa farasin. Lam yakunu farasin ka sayani. Alaysa ludami ka sayani, laysa ludami, lam yakunu ludami ka sayani. Alaysa musmari ka sayanihi, laysa musmari, lam yakunu musmari ka sayani. اللهم يا ربي صل على إمامنا. اللهم يا ربي صل على كريمنا. اللهم يا ربي طهر قلوبنا. اللهم يا ربي استر عيوبنا. بجاه سيد الأولين والآخرين محمد.